Den luna di sèptèmber, ku ta e luna aki, mi a wòrdu informá di e voorzitter di e raad ku supuesto nan a detektá supuesto irregularidat. Mesora mi a pidi pa boso hasi un investigashon pa tin klaridat den esaki. Dia 10 di sèptèmber, parti atardi, mi a komprendé pasobra den esaki nan a apuntá ku muy probablemente esun enkargá ta e direktor. Dia 10 di sèptèmber atardi el a yega Aruba, no tabata na Aruba presente momento ei. Dia 11 di sèptèmber ku ta pasa un mañan, e raad a yam'é mainta aden. E raad mi a komprendé informá mi ku nan a schorse mesora, tumando e pertenensianan di dje ku ta e iPad, laptop, yabi, etc. Pendiente e investigashon. Awor, pa nos tin tur klaridat riba esaki, ta trata den e direkshon ku mi a wòrdu spliká, primordialmente di tres nòmber ku lo tabata haya sierto fondonan pa organisá algu deportivo ku aparentemente e proyektonan aki nunka tuma lugar i entre otro no tabata un bes, tata vários bes e tres nòmbernan aki a bin dilanti. Esei ta e liña kòrá ku a lanta e sospecho i a hasi un investigashon ariba e parti aki. Nos tin ku splika tambe ku nos por a komprendé den otro prensanan, klaro, nos a den aña di elekshon a hasi masha sensashon ku esaki, kulpando diferente minister. Mi tin ku bisa bon kla, yun minister no tin arte ni parti den e parti aki, ta algu hopi resien di sèptèmber i mi ta kontento ku nan a kai ariba dje hopi hopi tempran i a aktua diligentemente al respekto esaki. Nos a komprendé asta di rat ku resien, so ta algu di sèptèmber, e esun enkargá a atmití por eskrito su kulpabilidat. E investigashon lo bai determiná e proseso ku lo mester wòrdu kaná. Pero loke mi ke trese klarifikashon, por ehèmpel nos por a tende un media komprometí ku avp tur e tempu ta ta grita ku a kumpra pali lus, a kumpra turf, a paga misa ken, a gana plaka. Mi ke ta hopi strikto i kla ku esaki, SSA ta un stichting riba su mes, e ta un two-tier model, e tin un raad van toezicht ku ta kontrolá i e tin un bestuur ku ta e direkteur. E bestuur nan ta yama un direktor den e modelo aki ku ta hasi operations. Pues, ningun rato, i mi ta lamentá esaki, kier kore susha nòmber di mas hende, otro hende. Mi ta duna por ehèmpel Hervé Ruiz, tremendo persona, bon studiá, bon ekipá, hopi serio i responsabel den su aktonan. No tin nada kaber, nos por a mira riba prensa nan a kore saka potrèt, purba atachá pa purba yega na un minister, no? Esei nan ta purba hasi. Nos por a mira Juni Faro, otro persona íntegro ku bon studiá, bon ekipá, ku tambe ta den raad, no den operation, dus tampoko no tin nada di aber ku e kaso aki. Sinembargo, djis pa mi splika un biaha mas, ta trata di pagonan ku lo a bai pa tres persona spesífiko na mas ku un okashon riba supuesto petishonnan pa deporte ku segun e informashon nunka a tuma lugar. Dus e proyekto deportivonan nunka bai dor i esei e investigashon ta basa su mes ariba.